Oleh karena dikatakan ilmu pertama diambil adalah ilmu khusyuk. La ilaha illallah. Sehingga di akhir zaman orang masuk pergi masjid tak ada seorang pun yang khusyuk. La haula wala quwwata illa billah. Faham tu? Kalau khusyuk dalam salatnya, dia tak akan mencuri, dia tak akan rasuah, dia tak akan ganggu orang, tak akan ambil hak orang, tak akan buat benda yang mungkar. Sebab salat yang khusyuk akan mencegah orang itu daripada perbuatan keji dan mungkar. Namun bila salatnya dilakukan berjamaah, mungkin di masjid, di luar gaduh, di luar berselisih, di luar maki orang, di luar putus silaturahim, di luar dia riba, apa benda salat yang dibuat? Salatnya berjalan, maksiatnya lagi lancar. Tak boleh jadi. Salat kalau berjalan, maksiat akan terhalang, perbuatan keji akan terhalang. Itu implikasi daripada salat. Oleh hadza bil hadis, tidaklah diterima salat seseorang itu kecuali ma'aqala minha, yang difahami, yang khusyuk ketika di dalam salatnya. Innamal khusyuk bit takhasyyu'. Orang yang ingin khusyuk dengan melatih diri untuk berkhusyuk. Ambillah langkah-langkah untuk khusyuk sebelum salat adalah membaca qul a'udzu birabbin nas. Ambillah langkah-langkah untuk khusyuk dalam salat dengan berlindung kepada Allah daripada gangguan syaitan. Ambillah untuk langkah-langkah untuk khusyuk dalam salat, menghadirkan dalam hati kita kalau sedang diawasi oleh Allah, kita punya hati kemana kita pergi. Mungkin kita bismillahirrahmanirrahim, otak kita pergi mall, esok nak beli sayur, esok nak beli daging kambing, jalan, otaknya jalan, sementara dia berhadapan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Hadza, tarik balik. Kalau pergi ke sana, tarik balik. Terus macam tu, latih diri untuk fokus dalam solat. Paling tidak antara apa yang kita pikir, apa yang ada di dalam dengan lisan, satu. Ketika kita lisan punya bergerak, hati ini dengar apa yang dibaca oleh lisan. Itu aqallul khusyuk, walaupun tak faham. Yang penting boleh follow daripada takbiratul ihram sampai akhirnya. Kalau pergi melayang, pergi tempat lain, tarik balik. Lama kelamaan akan terbiasa dengan khusyuk. Dan memperhatikan juga pada pakaian, supaya pakaiannya bersih, bersih daripada najis, bersih juga ketika membeli pakaian itu daripada sumber yang halal, dan bersih juga memilih pakaian yang rapi, bersih untuk menghadap kepada Tuhan. Jangan pakaian yang kotor. Walaupun salat itu kalau tutup aurat sah, tapi kalau dia pakai baju wangi, bajunya bersih, rapi, faham dong? Kita kalau pergi nak jumpa dengan orang besar, kita punya pakaian rapi, ya kan? Kalau berjumpa dengan Tuhan sama juga, bahkan mesti lebih rapi lagi. Wallahu ta'ala alam. Dulu ada satu ahadul arifin, dia pakai baju untuk macam baju pengantin, tapi bukan nak pergi kahwin. Ditanya oleh cucunya, "Atuk nak pergi mana?" "Nak pergi jumpa Tuhan." Yakni nak solat, pakai baju rapi, bersih, wangi. Biasanya kalau kita dah pakai rapi-rapi itu kan, ini nak pergi keluar. Pasal apa? Kalau memang nak keluar, memang rapi. Kalau di rumah pakai t-shirt kah yang apa namanya, yang setengah koyak sikit. Kain pelekatnya pun juga ala kadar. Nak jumpa dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala anugerahkan adab kepada kita untuk kita beradab kepada Allah subhanahu wa ta'ala dalam ibadah kita. Amin Allahumma amin.